A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati abaihi wa mati wa hadrati wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wasabiqulin asma'in wa tabi'in wa tabi'in ila bi ihsanin ila yaumil wa ila hadrati musyami mu'allif hadal kitab. Wal ustadina wal masyikhina wa nusun khasatan hadirin hadal majlis ulil ilmi sirrul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Alhamdulillah dina wengi Minggu ayeuna tiasa kempal deui. Ieu mangrupakeun nikmat nu agung ti Gusti Allah, patut untuk disyukuri. Anu kadua salawat sinareng salam oge mugi tetap tercurah limpahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kaluargina para sahabatna, nepikeun ka urang sadaya salaku umatna nu mudah-mudahan jaga di akhirat yang syafaat mantena. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah anu tos tiasa hadir sadayana urang kalihna anu remajana anu tos sepuhna, mudah-mudahan tetap dipasihan semangat, dipasihan istiqomah, sabab yang paling berat itu bukan rindu tapi istiqomah. Mudah-mudahan biasa oge dipasihan ikhlas ridona sareng tangtesna amal urang dina bengi sonten ka bengi masih sonten keneh nya. Mohon dicatat ke Gusti Allah janten amal saya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah katingali ayeuna mah seueuran aya 3.000 ieu. Iya. Mohon mudah-mudahan tetap seueur. Biasana ari seueuran mah rada semangat, tapi iya henteu ngurangan ikhlasna urang nya. Erek 2an, erek 3an, erek 1000, erek 2000, tetap mudah-mudahan semangatna sami, ikhlasna sami. Amin ya rabbal alamin. Langsung kana salajengna a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal kamari tentang najis, mugolado, mukhafafah, mutawasit, mutawasito, cara mensucikannya. Terus ayeuna aqalul haid. Bismillahirrahmanirrahim. Tentang haid teu kedah istri wungkul, suami ge pasti bakal perlu atau nabi penting. Sabab istrina ya pasri awew bisik aya nu gaduh istri naros naon an aritos pernah ngaos mah bisa ngajawab sakedik nya. Mudah-mudahan aya anu biasa diamalkeun. Amin ya rabbal alamin. Faslun aqalul haid yaumun. Sedikit-sedikitnya haid yaitu 1 hari, berarti 24 jam. Walailatin berarti sehari semalam, bukan sehari saja tapi sehari semalam. Nah, benar berarti leres 24 jam. Mana dia tadi?
Nah, 24 jam. Yaumun wa lailatun, sehari semalam. Hitungannya berarti 24 jam. Wa ghalibuhu situn au sabun. Anu umumna lumrahna nyaeta 6 hari atau 7 hari. Berarti saminggu. Waksaruhu khamsata asyara, anu paling banyakna khamsata asyara 15 hari. Opone yoman dinane berarti 15 hari. Paling sedikit sehari semalam, umumna 6 atau 7 hari atau seminggu. Paling banyaknya adalah 15 hari. Lebih dari 15 hari atau kurang dari sehari semalam bisa dikatakan itu nanti istihadah. Di luar haid berarti darah penyakit, tidak dihitung haid, berarti tetap dia kena kewajiban melaksanakan sholat. Nah, lamun kira haid mah kan henteu. Nah, lamun di luar 15 hari ternyata masih keluar darah, eta berarti sanes darah haid, berarti wajib sholat. Lamun masih 15 hari mah masih nyantai, ya maksudnya kena tuntutan sholat 5 waktu. Karena nempo sinetron bikin ke 2 jam 3 jam teu kapegat ku sholat isya ku sholat maghrib teu keur haid nya misalna ieu mah berarti tidak kena tuntutan sholat. Kemudian aqallut tahuri. Nah, ya sedikitnya masa suci ari haid apanan tiap bulan. Misal Januari, Februari, terus sampai balik di ke Januari, Februari. Setiap bulan. Tah tinu bulan ke bulan, tinu Januari kana Februari, Februari ke Maret, Maret ke April, itu paling sedikit masa suci. Nah, nyaeta khamsata asyara yauman, 15 hari paling sedikit masa suci. Contoh misal tanggal 1 sampai tanggal 15. Nah, ya paling sedikit. Nah, paling sedikit tanggal 1 sampai tanggal 15. Tanggal 16 teh geus hede. Tanggal 16 aya bulan mau bikin ke tanggal seberapa? Tanggal 3 hijinya di tanggal 16 sampai ke akhir bulan seberapa hari? 16 ke 3 hiji berarti seberapa hari? Seberapa? 15 ya pas berartinya 15 haid berarti paling banyaknya haid 15 hari. Terus suci tanggal hiji teh datang ke tanggal 15 deh bulan Februari. Nah itu paling sedikit masa suci 15 hari bisa jadi masa sedikit paling masa sedikit suci. Oke, paling banyak masa haid, pahamnya 15 hari iya lamun di antrupkeun karena masa suci berarti disebutna paling sedikit. Tapi lamun diantrupkeun 15 hari iya karena masa haid yang paling lama, pahamnya? Insya Allah ya paham tuh barangkali ya SMP SMA. Apa itu dia? Lamun hedna 15 hari eta paling seueur. Lamun lewat 15 hari berarti eta sanes head. Terus kumaha lamun sanes head berarti masih kena kewajiban salat. Lamun keur head mah teu kenging salat. Sabab paling banyak head eta 15 hari berarti lamun kaluar tina 15 hari berarti urang kudu salat. Paham ya? Insya Allah. Tadi nu head kana head paling sedikit adalah 15 hari berarti di tanggal 16 tanggal 31 head itu 15 hari, tanggal 1 suci dan tanggal 15 nyantos itu bulak balik deh. Sebab sabulan kan 30 hari rata-rata.
Berarti setengah bulan haid, setengah bulan masa suci di etan namanya. Terus wa ghalibuhu arbaatun wa isruna, umumna nyata 24 yauman hari, au salah satu wa isruna atau 23 hari. Oh, paling sedikit 15 hari, umumna nyata arbaatun wa isruna yauman, 4 jeung 24 ieu masa suci ya, masa suci berarti lamun sabulan dikurangi 23 berarti sesa seberapa? 7-nya. Nah benar, berarti lamun headna asokna saminggu berarti karena head teh 23 hari. Nah ayeuna misal head asok hansa minggu tanggal hiji datang ke tanggal 7. Nah di tanggal 8 sampai ke akhir bulan dietang-etang kan berarti 23 hari. Ya betul, berarti 23 hari. Iya masa suci. Ke tanggal hiji kan head. Masa suci dan masa haid yang umum, yang kebanyakan orang, mayoritas yang lumrah. Lamun haid umum nasa minggu, masa suci oge anu umum teh nyaeta 23 hari. Ya pas, berarti selama sebulan 30 hari dibagi 2 teh anu minggu pertama berarti haid, minggu 2, 3, 4 berarti masa suci. Oke, balik 3 minggu pertama di bulan Februari teh haid di minggu pertama, minggu 2, 3 dan 4 eta dihitungna masa suci. Karena tanggal hiji di bulan Maret nate ya, Januari, Februari, Maret. Nepi ka minggu pertama 7 hari, minggu kedua tanggal 8 datang ke tanggal 30 berarti 3 minggu eta masa suci. Terus sampai Maret, April sampai Mei. Nah eta umumna lamun haid saminggu berarti masa sucina 23 hari. Ayeuna pertama mah masa sedikit dan masa paling banyak. Masa paling banyak haid 15 hari, berarti masa paling sedikit masa suci 15 hari. Paling banyak haid 15 hari, paling sedikit masa suci 15 hari. Paham ya? Insya Allah pahamnya. 30 dibagi 2 7 jeung 20 anu 7 berarti minggu pertama, misal ya, minggu pertama terserah rek minggu pertama, minggu kedua, minggu ketiga, minggu keempat pokoknya masa minggu belah 7 hari masa suci 7 hari masa haid, 23 hari masa suci. Eta umumna. Wala hadda li aksarihi, sedangkan untuk paling banyaknya masa haid berapa hari ternyata tidak ada batasan, karena ada orang yang tidak pernah haid sama sekali seumur hidupnya. Berarti tidak terbatas. Jadi ulah khawatir bisik anak perempuan teh head, ternyata ada juga yang tidak head, tapi tetap kalau usia ke 15 tahun mah sudah balik, asal berakal, berarti kena kewajiban agama termasuk sholat dan yang lainnya. Paham ya? Banyak seperti Siti siapa putrinya Kanjeng Nabi itu? Putrinya Kanjeng Nabi. Nah, Fatimah, Fatimah putri tercinta, semua bernasab dari Quraisy. Tos. Itu masa paling banyak tidak ada, karena ada yang tidak sampai haid sama sekali, termasuk putrinya Kanjeng Nabi Siti Fatimah itu tidak pernah haid.
lamun paling ulangi deh nya, lamun paling sedikit masa suci nyaeta 15 hari, paling umum nyaeta 23 hari, paling banyak tidak terbatas. Beda itu masa haid. Kalau haid paling sedikit sehari semalam, umum satu minggu, paling banyak 15 hari. Saya tambah ya lah. Akolun nifas, aina nifas, apal nifasnya. Perempuan apal nifas. Nifas apa? Nipas angin itu. Kipas. Nipas. Darah yang keluar ketika melahirkan. Akolun nifas mujatan, setetes, setetes atau sekecelak atau setetes sekecelak itu paling sedikit. Biasanya keluar bayi ada darah yang keluar beserta bayi itu ada, walaupun sedikit itu tetap dikatakan darah nifas, walaupun hanya satu tetes itu dikatakan darah nifas. Paling sedikit itu satu tetes. Kalau tidak keluar lagi berarti hanya satu tetes, ya berarti sudah kita harus segera bersuci, mandi wajib, karena sudah beres nifasnya, kemudian wiladahnya, melahirkannya itu sudah beres kan, keluar beserta dengan bayi ada darah nifas. Wiladah itu berarti melahirkan, nifas itu ya darah yang keluar setelah melahirkan. Han sakit selak cenah geus beres keluar deui misal gitu ya namanya. Ya sudah, berarti dia harus segera mandi wajib, bersuci. Ini termasuk hadas besar, harus mandi untuk segera melaksanakan nanti tuntutan agama seperti sholat dan yang lainnya. Wa ghalibuhu arba'una yauman, umumna 40 poe. Aya masih keluar darah selama 40 poe. Ya berarti tungguan sampai 40 poe, geus 40 poe cenah. Embek eureun nyantos berarti langsung segera mandi wajib. Karena umum memang 40 poe. Waksaruhu situna yauman, paling banyak adalah 60 hari. Berarti 60 hari teh 2 bulan. Musik aya nu rek ngalahirkeun atau napi mohon aya nu naros ngalahirkeun puasa itu. Dihitunganna aduh puasa genep 10 poe nya. Puasa genep 10 poe. Nya karunya oge masih paureun ka Ustaz. Kurang 2 bulan mah. Mina teh anu 200. Puasa lah puasa. Ngitungna teh meser emi. 2 bulan berarti genep 10 poe paling seueur nya. Paling seueur genep 10 poe itu baru selesai cenah. Ya berarti harus langsung mandi. Wayahna berarti anu biasana nungguan haid tehan saminggu, aya nungguan nifas uladah mah 2 bulan. Nah, wayahna ya masih palaureun angka karunya. Satahun ge paur kene. Aduh gitu nya. Puasana teh lila teuing, puasa wajib bae magrib buka. Kembali deh untuk nifas paling sakedik nyata 1 tetes atau sakecla. Untuk umum 40 hari dan untuk paling lama atau paling banyak adalah 60 hari. Mohon. Untuk
Pertanyaan mungkin ada sebelum dilanjutkan ke pasal-pasal anu saterasna. Lan kan ai guru-guru kampung kurmanya nagi amun kerhet kan ngingkunting kuku sareng si rambut tapi atu aya nama wios lah buhun anu mana nu lolosna ya jantan aya carita nya maksudna teh ieu mah sebagai pelajaran kayaknya sebagai pelajaran karena nanti ada yang menceritakan kalau misalnya kuku yang kita potong atau rambut yang terputus ketika sedang dalam keadaan hadas ataupun junub itu akan dimintai pertanggungjawaban karena ketika orang suci berarti kan tidak ikut terbasuh ya, karena ketika mandi wajib mah harus dibasuhan kabeh ya Pak Ustaz dari mandi wajib kena dibasuhan kabeh kuku anu kurang tadi dipotong anu rambut anu terputus kan tengilu kabasuh leres nah mohon lan lamun dikumpulkan memang secara fikih mah nya teu naon secara fikih tidak apa-apa tapi lamun orang secara naonnya tasawuf atau secara adab nah itu tidak boleh tapi secara fikih kan apa yang terlihatnya apa yang terlihat boleh-boleh saja seperti orang misalnya nyiduh ka kulon nah misal nyiduh ka kulon atau punten BAB atau pipis ngarep ngulon ngarep kiblat lah sanes ngarep kulon ngarep kiblatnya itu kan tidak dosa cuma secara tasawuf tidak punya adab, tidak punya akhlak karena orang salatnya ngarep kaki teh erek salat tadi urang mulai hidup atau napi pipis atau napi buang air besar termasuk lamun misalnya rumah yang mau bangun rumah baru atau mau pipis di perjalanan yaitu seharusnya seadabnya kalau pakai akhlak etika ya tidak boleh menghadap ke kiblat kan gitu tapi lamun secara fikihnya teu bisa tahun tidak ada larangan maksudnya tidak ada larangan lamun secara fikih tapi secara adab itu tidak beradab tidak beretika tidak beretika. Nah, jadi paham ya, ini perlu dibedakan mana anu masukna kana akhlak, nah, mana anu asupna kana fikih. Ari fikih mah nya anu terlihat adalah anu terlihat aya najisan, nya najisnya. Lamun teu aya najisan nya teu najis. Kajeun sarungna goreng ngalilinting ge ari henteu najis mah nya sah saja dipakai untuk sholat boleh saja tapi lamun secara adab secara etika maknya erekna harapan pejabat bae make jas make minyak wangi mandi heula ari erekna hareup ka Gusti Allah make sarung bae nu ngalilinting kan secara adab mah kurang pakai sarung paling bagusna aya nu make BHS aya eueuh di dieu mah dia mah misal gitu ya urang rek kondangan kan rapi waduh kita duduk ya pakai make up lah segala hari ngarep ka Gusti Allah nya ari secara fikih masa saja boleh saja salatnya sah tapi secara adab secara etika maknya make mukana geus 2 minggu teh disese-sese berek salat misal gitu atau sejadah nu geus naon bolong misal sejadah nu bolong itu secara adab etika mah kurang baik tapi sama sah jadi sama ya, ketika ayah konsekuensinya non tadi memotong kuku atau rambut ya kumpulkan mangga sah saja kalau
dibasuh semuanya, sah saja. Sah-sah saja, boleh-boleh saja secara fikih, tapi secara adab etika ya jangan diapa-apakan, ingkeun ya, ingkeun. Oke, lamun tos mandi besar, karek sok di potongan kabel bulu nu mana bae bersihan. Bisik gitu ya, mumpung geus suci itu mumpung tos suci, sok di potongan kabel dibersihan sadaya. Yos, nah, pahamnya insya Allah. Jadi orang menghukumina pakai naon, kalau pakai pikir sah-sah saja, tapi kalau akhlak, adab, etika ya memang kurang utama. Nah, pahamnya insya Allah. Lan, mohon getih reungitnya. Untuk ari getih reungit najis itu tidak membatalkan wudhu, misalnya kacugak tai ayam cukup dibasuh saja, sami ya. Darah nyamuk cukup dibasuh saja darahnya. Rek makan cukup kumur-kumur saja, kumur-kumur ge asli nama barakali lamun keur salat aya nu nyelap aheman telak ya salatna batal. Tapi lamun sekiranya tos bersih tas makan langsung salat boleh saja, tidak membatalkan wudu. Pahamnya? Karena yang membatalkan wudu ya keluar yang membatalkan wudu bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan, keluar sesuatu dari jalan depan dan jalan belakang, menyentuh kemaluan baik depan atau belakang ataupun punya orang lain, itu sama batal. sama batal, hilang akal, itu yang membatalkan wudu. Kalau terkena najis, makan, minum, numpatan, curi, nangis tidak membatalkan wudu. Pahamnya? Insya Allah. Barangkali ada yang nanya. Itu yang rambutnya miring seperti Fajar Sad Boy. Mana ya Sad Boy? Mana ya? Bisik kumpulan. Mau bari sendiri pakai ya, itu juga masuknya adab, akhlak, etika. Secara akhlak adab etika tidak boleh minum, tidak boleh sambil berdiri, makan walaupun sudah banyak yang melakukan, itu tidak boleh secara adab, berarti tidak beradab, tidak berakhlak, tidak boleh. Tapi secara fikih kalau selama minuman itu bukan yang haram boleh. Secara fikih, kalau secara fikih selama minuman itu halal ya tidak dosa. Itu boleh berarti, kecuali minuman yang beralkohol atau dapat mencuri ya, atau timanang ngerampok, minum terbayar, minum 3 galon terbayar misal. Nah itu mah haram, jelas tidak boleh secara fikih. Tapi kalau selama minuman halal punya saya menang meser, terus tidak beralkohol, erek bari nangtung, erek bari ngedenggar bisa mah itu tidak apa-apa, maksudnya tidak berdosa. Secara fikih. Lamun secara adab jelas itu tidak boleh, karena Nabi mengajarkan kita untuk sambil duduk. Karena yang dilihat bahasanya la adabalahu lain la ilma lahu
liman la adaba lahu. Ciri orang yang tidak berilmu adalah dia tidak punya adab. Nah, itunya. Ciri orang yang tidak punya ilmu adalah tidak punya adab. Oh iya, sahur tabiin Hasan Basri. Syekh Hasan Basri pernah nyarios la ilma lahu liman la adaba lahu. Tidak dikatakan orang yang berilmu, yaitu orang yang tidak punya adab. Kajun misalnya ilmu najro, ilmu luhur, apal kitab, apal Quran bahkan mungkin, tapi tidak beradab berarti dia tidak berilmu, dalam artian tidak mengamalkan ilmunya. Disebut orang yang tidak berilmu, berarti jalma bodoh. jalma bodoh. Itu sebagai semangat kita supaya sakedik ilmu diajarkan, diamalkan supaya orang bisa memperbaiki adab dan akhlak. Amin ya rabbal alamin. Itu ya, paham ya, insya Allah. Kurang berapa menit? Kurang 10 menit. Faslun hiji deui ya, lumayan sabaris 2 baris ya teh. Hah? Isana tabuh 8, tabuh 8. A'darus salat isnani. Udurnya salat itu ada 2. Lamun hayang lain hayang naonnya. Bisik ayah khilaf atau udur atau keperluan naon atau kejadian naon gitu. Ternyata sholat itu ada udurnya. Anu kahiji an-naumu wanisyanu, tidur dan lupa. Tidur dan lupa berarti lamun orang bener-bener tertidur henteu sholat henteu dosa. Atau bener-bener emang pokok henteu sholat henteu dosa. Pada subuh keberangan ya. Ya, apa? Lain cerita. Geus nyaho sok kaberangan nah sare puting wae. Langsung ke TV. Ngopi. Begadang baru jeung mamahna. Nah, begadang jeung mamahna. Ya. Urang teh apal masalna. Saretos Isa bae subuh teh hese diudag teh. Malah melekan, malah begadang atau nonton bola. Nya tambah-tambah hese. Nah, ya mah sudah jelas bukan tertidur yang tidak disengaja ya mah bukannya. Ini mah karena males. Komo mungkin tos dihudangkeun mah sare deui wah nyantos. Oh berarti da sare tadi pantas dihudangkeun. Duduk kene. Tadi di kene ke atasan jam 9:30 tadi nama. Malah kebablasan 9:30 udangan. Nah, ieu mah sanes tertidur anu dimaksudkeun di dieu. Kemudian nisyan, lupa. Nya lupa emang poho. Nya poho itu. Anu poho kumaha nya teu bisa disalahkeun jelema poho. Bisa ulah pura-pura poho atau pura-pura tertidur. Kahudangkeun subuh teh. Kadenge nu adan teh. Pura-pura sare. Anggeus nu ada namanya sare deui da. Duduk keneh misal. Nah, ataupun misal siang lah, duhur. Tabu 11 sare. Da biasana atau tabu 10. Sare tidur udah biasa memang biasa ai sare paling sajam 2 jam lah paling lami tidur siang teh ya. Paling ganti lamun sare jam 11 jam 1 atau jam 2 paling lama teh terus bangun terus hudang
Aya di dieu tidur siang nepi ka sore aya. Biasanya pasti hari tidur siang mah teu lami nya. Paling sajam 2 jam sok kanyaringkeun desek gudang gitu. Nah ieu mah misal kitu nya. Tidur siang jam 11, hudang-hudang jam 4, terus asar misal gitu. Itu biasa nah itu. Oh, iya termasuk udur sholat. Oh, termasuk udur sholat. Ya, karena tidak diniatkan dan memang biasa lagi jam duhur lamun anu adzan pasti udang atau salami-lami lagi tabu hiji lah bisa udang sorangan. Ya, pasti hari tidur siang teh nya malami hari ieu mah teu biasa udang tabuh opat dipikeun ke salat asar. Ya ini yang termasuk udur sholat. Tapi tetap kodok mah wajib. Awas, kodok itu tetap wajib. Udang asar tabu opat. Waduh, itu biasa-biasana. Sare beurang nepi ka tabu opat acan salat duhur. Kodok mah tetap wajib. Berarti mangga rek salat asar heula atau rek kodok duhur heula kana namanya salat asar. Rek salat asar heula langsung kena sambung salat kodok duhur. Kodok karena waktuna entos habis. Pahamnya? Insya Allah. Walaupun itu udur, kodok mah tetap wajib. Kodok salatnya tetap wajib. Tentu ujug-ujug aja kena asik kasareanya tertidur lebih sengaja dah bener-bener entos berarti nyantos lah atas kalewat nyantanya tetap kodok mah masih wajib, masih terkena tuntutan kodok sholat. Pahamnya? insya Allah. Beda jeung headnya, aya head mah di kodoan sabaraha poe kan ketan. Hari kodok sabab tertidur atau sabab lupa asana tentos sholat duhur gitu nya misalnya nyentos biasa be tapi asana teh acan pohon asana teh acan tadi tidak pulang kerja jam 12 terus makan terus tidur udang jam 1 digawe deui nepi ka ayeuna berarti teh salat bener. Berarti itu udur karena benar-benar lupa pokok tapi tetap wajib kodok. Pahamnya? Insya Allah. Kurang seberapa menit? Cukup? Nah, itu saja mungkin yang bisa disampaikan. Mudah-mudahan sakedik ilmu anu di aos kurang sadaya biasa diamalkeun sakedik. Amin ya robbal alamin. Supados urang tiasa sakedik janten jalmi anu tiasa ningkat katakwaana, ningkat derajatna nunggu Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Bisa berdamai dengan dirinya sendiri, dengan keluarganya, dengan orang lain, sehingga ibadah bisa khusyuk, bisa imannya sempurna, bisa derajatnya mulia, bisa derajatnya tinggi. Anu pertama kali berdamai adalah dengan diri sendiri. Berdamai teh naonnya? Anu tos dicontohkeun untuk para ulama, para kiai termasuk Kanjeng Nabi. Berdamai dengan diri sendiri teh berarti lepaskeun teh. Lepaskeun, bebaskeun non segala pikiran, segala non gurundel dina hate, bebaskeun, lepaskeun sadaya. Jadi lamun aya anu muji jeung aya anu ngahina nya sarua bae perasaanna. Lamun aya nu muji nya biasa bae, lamun aya nu ngahina nya biasa bae. Lamun aya nu muji, meureun muji ge ka pokok sok nginjem duit ka urang ya. Biasa meureun muji ge ka pokok dulur. Biasa meureun muji ge ka pokok dulu pernah saya tulungi sehingga dia mungkin merasa punya balas budi atau balas jasa. Wajar nya biasa baik.
ataupun hinaan, aya nu ngahina misalnya, atau aya nu mengejek, atau aya anu teu seneng lah, anu ngabaudan biasa, anu ngomongkeun itu kangen nya biasa bae. Untung aya anu ngahina, berarti orang bisa introspeksi diri. Untung aya anu ngahina, berarti orang bisa meningkatkan kesabaran. Wah, aya nu ngahina, oh aya nu ngece, oh meureun ieu Gusti Allah keur mere kasih sayangna ka urang, sehingga lamun aya jelema nu kesenangan ka urang, lamun aya jelema anu ngahina ka urang, minimal jelema eta moal nginjem duit ka urang. Nah, kan gitu. Kan kesana gitu. Moal anu teh senengan sok ngomong ke manginjem duit teh moal ya. Moal. Anu muji itu biasa baik. Tidak bangga ketika ada yang memuji dan tidak merasa terhina ketika ada yang menghina. Nah, itu berarti sudah berdamai dengan diri sendiri, dengan keluarga. Ya, lamun biasa cekcok sakedik biasa. Dengan saudara, dengan orang lain tambah luas. Mudah-mudahan orang biasa, amin ya rabbal alamin. Kirang langkungna nuhun kendi hapunten saageng-agengna, bila taufiq wal hidayah wa ridwal inayah, maula muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ayeuna geus nabihan kana